Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu nastaghfiru wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati hadirin yang hadir pada malam ini, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya, maka pada malam ini seperti biasa kita dapat sambung kuliah kita lagi dalam keadaan suara saya tidak berapa jelas kerana batuk beberapa hari ini. Alhamdulillah hari ini suara boleh keluar sikit lah, ya. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan malam ini dapat menjadi manfaat kepada saya dan kepada tuan-tuan sekalian. Yang satu perkara yang mana perkara ini tidak boleh kita lupakan, ataupun perkara ini tidak boleh dielakkan, dia pasti akan terjadi, yaitu hari kiamat. Hari kiamat pasti akan terjadi. Di saat itu maka langit akan pecah, gunung-gunung akan berterbangan, bumi dan segala isinya akan hancur lebur. Bumi yang kita pijak ini akan berganti dengan bumi yang lain. Langit yang menaungi kita juga akan bertukar dengan langit yang lain pula. Maka tiada siapa yang mengetahui bilakah peristiwa dahsyat itu akan berlaku kecuali Allah Subhanahu wa taala. Namun begitu, Allah Subhanahu wa taala dengan kasih sayangnya dan juga dengan hikmahnya telah menunjukkan kepada kita beberapa tanda yang terjadi mendahuluinya, supaya orang-orang yang berdosa sempat bertaubat dan orang-orang yang sudah insaf dapat menambahkan lagi amal ibadah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat dunia hari ini, kita lihat dunia pada hari ini telah dan sedang merasakan tanda-tanda kiamat itu. Bahkan debaran jantung dunia akan sentiasa dikejutkan oleh peristiwa-peristiwa ganjil yang akan terjadi dari masa ke masa. Kita hari ini merasakan kemerosotan umat Islam. Para ulama berkurangan, para ulama berkurangan kerana meninggal dunia. Godaan sangat hebat terhadap iman kita yang lemah ini. Kemungkaran berleluasa di tengah-tengah masyarakat. Keruntuhan moral, keruntuhan moral anak-anak remaja, gempa bumi demi gempa bumi, peperangan demi peperangan. Maka tanda-tanda kiamat kecil sangat banyak, tanda-tanda kiamat kecil sangat banyak, dan telah pun banyak yang telah terjadi. Hampir 100% terjadi, kecuali ada 1, 2, 3 tanda lagi, yaitu tanda-tanda kiamat kecil yang belum berlaku. Apa yang dapat kita rasakan di sini ialah tanda-tanda yang kecil ini dari masa ke semasa semakin bertambah serius dan sudah hampir sampai ke peringkat paling dahsyat, yang selanjutnya akan disambut pula oleh tanda-tanda kiamat yang besar, di mana apabila kita menemui tanda kiamat besar yang pertama, maka tanda-tanda lainnya akan segera mengikutinya. Ini seperti mana yang telah disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, yaitu hadis yang panjang. Kita bacakan maknanya dari Huzaifah bin Asid Al-Ghifari radhiyallahu anhu berkata, datang kepada kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Dan kami pada waktu itu sedang berbincang-bincang. Lalu beliau bersabda, apa yang kamu bicarakan? Kami menjawab, kami sedang berbincang-bincang tentang hari kiamat. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan terjadi hari kiamat sehingga kamu melihat sebelumnya 10 macam tanda-tandanya. Kata Nabi, tidak akan berlaku kiamat sehingga manusia ini melihat 10 tanda besar kiamat. Yaitu kemudian Rasulullah menyebutkan yang pertama asap, yaitu ad-dukhan. Yang kedua dajjal. Yang ketiga binatang dabbatul ard. Terusnya matahari terbit dari tempat tenggelamnya, yaitu matahari terbit dari barat. Turunnya Nabi Isa alaihissalam, Isa bin Maryam, Ya'juj wa Ma'juj. Berlaku 3 kali gempa bumi, sekali di timur, sekali di barat, dan yang ketiga di semenanjung tanah Arab. Dan yang terakhir adalah api yang akan keluar dari arah negeri Yaman yang menghalau manusia ke padang mahsyar. Ini hadisnya, hadis sahih riwayat Imam Muslim. Jadi Nabi telah bersabda 10 tanda-tanda kiamat yang disebutkan oleh Rasulullah dalam hadis yang kita baca tadi. Antaranya ialah yang pertama ad-dukhan. Apa itu ad-dukhan? Ad-dukhan ini asap yang keluar dan mengakibatkan penyakit seperti selesema di kalangan orang-orang yang beriman, dan akan memasuki segala rongga badan orang-orang kafir. Lalu mereka jadi kembung, kemudian asap itu keluar semua dari badan mereka, keluar dari hidung, dari telinga, dari mulut, dari dubur orang-orang kafir. Na'udzubillahi min zalik. Tuan-tuan, itu tanda kiamat besar yang pertama kalau mengikut turutan hadis yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tanda kiamat kecil kata para ulama kebanyakannya telah pun berlaku, kecuali ada beberapa tanda saja yang belum berlaku. Di antaranya adalah, sebelum kita masuk tanda kiamat 10 yang besar ini, saya nak ceritakan sini satu tanda. Yang tanda kiamat kecil ini, dia hadisnya sampai peringkat hadis mutawatir maknawi. Makna mutawatir maknawi itu artinya dia lebih tinggi tarafnya daripada hadis hasan sahih. Hadis sahih, hadis hasan lebih tinggi kerana banyak sahabat-sahabat Nabi yang meriwayatkannya. Lebih 30 sahabat meriwayatkan hadis tentang tanda kiamat kecil yang terakhir ini, kata para alim ulama. Apa dia? Kalau berlaku tanda kiamat kecil yang terakhir ini, maka akan bermuncullah tanda-tanda kiamat yang besar satu persatu. Ya, satu persatu. Kata para alim ulama berdasarkan hadis Nabi adalah seperti tasbih kita tu. Kalau kita gunting yang kepalanya, maka semua buah-buah tasbih itu akan jatuh berturutan. Itu maknanya. Jadi kata para alim ulama, di antara tanda kiamat kecil yang belum berlaku lagi adalah turunnya atau hadirnya atau datangnya seorang lelaki dari keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang namanya sama dengan nama Nabi Muhammad, nama ayahnya sama dengan nama ayah Nabi Abdullah, dan nama ibunya sama dengan nama ibu Nabi Aminah. Hadisnya hadis riwayat Tirmizi, kita bacakan. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadhhabud dunya hatta yamlikal araba rajulun min ahli baiti yuwatti'u ismuhu ismi. Maknanya daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
dunia tidak akan hilang ataupun dunia tidak akan kiamat, sehingga bangsa Arab akan dikuasai oleh seorang lelaki dari keluargaku yang namanya sama dengan namaku. Hadis ini menerangkan pada kita bahawasanya dunia ini tidak akan kiamat. Dunia ini tidak akan kiamat, sehingga bangsa Arab akan dikuasai oleh seorang lelaki dari keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah dikatakan Imamul Mahdi. Dia akan melaksanakan keadilan di permukaan bumi dan akan diikuti oleh seluruh kaum muslimin. Artinya Imam Mahdi ini dia akan zahir apabila bumi ini sudah banyak berlaku kemungkaran, kemaksiatan, ketidakadilan. Maka dia datang itu bukanlah semata-mata untuk membunuh orang manusia, tidak, bukan. Tetapi kedatangannya adalah untuk memberi keadilan, kemakmuran kepada bumi ini. Itu kedatangannya, itu tujuannya. Tujuannya untuk memberi keadilan, keamanan, menghilangkan kemungkaran, maksiat dan sebagainya. Dan tanda-tanda Imam Mahdi akan dibaiat, ya. Sebelum Imam Mahdi datang memimpin umat Islam, ada beberapa tanda yang akan muncul lebih dahulu. Ini tanda kiamat, ya. Ini kita kena tahu jugalah. Sekurang-kurang kita tahu, ya. Sebab lebih 30 di kalangan para sahabat yang meriwayatkan hadis ini. Bermakna tidak salah, bahkan lebih bagus kita memahaminya, mengetahuinya. Iaitu tanda pertama, tanda Imam Mahdi itu akan dibaiat. Dibaiat ni makna apa dia? Dibaiat ni dibuat aku janji. Artinya aku janji setia, janji setia dengan pemimpin di akhir zaman, bahawa kita akan mengikutinya, mentaatinya dan mengikut ajarannya. Ya. Yang pertama, munculnya sebuah bintang yang berekor di ufuk timur. Dan bintang ini akan kelihatan di atas langit selama 3 malam ataupun 7 malam berturut-turut. Munculnya sebuah bintang yang berekor di ufuk timur. Dan bintang ini akan kelihatan di atas langit selama 3 malam dan 7 malam berturut-turut. Ini belum pernah berlaku, ya, belum ada lagi. Kita nampak sampai bintang berekor berlaku 7 malam berturut-turut. Yang kedua, gerhana bulan pada malam pertama. Tapi yang pertama tadi ini ada juga di kalangan pengkaji tentang hadis ini mengatakan pernah nampak, pernah berlaku juga. Wallahu alam, ya. Yang kedua, gerhana bulan pada malam pertama bulan Ramadan dan gerhana matahari pada pertengahan bulan Ramadan, di mana peristiwa yang seumpama ini belum pernah berlaku sepanjang sejarah dunia. Maknanya di bulan Ramadan itu berlaku 2 gerhana, yaitu gerhana pertama pada bulan Ramadan, arti pada malam Ramadan. Gerhana ke matahari pula pada pertengahan bulan Ramadan. Yang pertama gerhana bulan dulu di awal Ramadan. Yang kedua gerhana matahari pula di pertengahan Ramadan. Artinya di bulan Ramadan itu berlaku 2 gerhana, matahari dan bulan. Bulan dan matahari. Kemudian yang ketiga, di musim haji pada tahun itu akan berlaku huru hara, sehingga sampai terjadi membunuh di kawasan Mina, dan darah pun akan mengalir di sekitar Jamratul Aqabah. Dan akan berlaku juga perompakan terhadap harta orang-orang yang sedang melaksanakan ibadah haji. Wallahu alam, apakah ini sudah berlaku atau tidak? Kalau dulu pernah jugalah berlaku pembunuhan ataupun banyak kematian di kawasan tempat orang mengajarkan haji dulu. Tapi tak tahulah ada keberkaitan dengan ini atau tidak. Ini tanda ni. Dulu kita pernah dengar cerita terowong kan, iaitu tempat orang mengajar haji, di antara orang mau berlari-lari anak tu kan, bersa'i tu, tiba-tiba mati lampu, mati karan, gelap. Banyak yang berlarian, takut ada yang terpijak mati. Ada juga berlaku baru-baru ni, beberapa tahun yang lepas, ada jemaah daripada Iran yang agak bising. Iran ni kebanyakannya beragama Syiah. Mereka mengucapkan lain daripada orang Islam. Orang Islam mengucapkan talbiyah kan, talbiyah yang biasa kita dengar tu, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Itu orang Islam. Syiah lain,
dia la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, disebutlah di ujung Ali, disebutlah Ali. Ali itu ibarat macam Ali itu Habibullah, begitu disebut. Bermakna dia, orang-orang Syiah ini terlampau menyanjung sangat Sayyidina Ali. Kerana mengikut pandangan orang Syiah, sepatutnya selepas baginda Rasulullah wafat, Nabi kita wafat, Nabi Muhammad, yang layak menggantikan Nabi Muhammad sebagai khalifah yang pertama adalah Sayyidina Ali, bukan Sayyidina Abu Bakar. Ini orang Syiah. Sedangkan sudah ditakdirkan dalam sejarah, bahkan disahihkan oleh para sahabat, yang layak memimpin selepas kewafatan Rasulullah adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa? Kerana ada hadis yang lain mengatakan, sesungguhnya kalau ditimbang iman seluruh manusia di atas muka bumi ini, tidak dapat menandingi iman Sayyidina Abu Bakar. Betapa hebatnya Sayyidina Abu Bakar ini. Sebab itu dia layak menjadi khalifah yang pertama. Sedangkan ketika itu Sayyidina Ali masih lagi remaja. Sayyidina Ali kan antara kanak-kanak yang pertama masuk Islam, Sayyidina Ali. Dan ketika Sayyidina Abu Bakar dilantik sebagai khalifah, Sayyidina Ali masih lagi remaja. Dan yang layak adalah Sayyidina Abu Bakar, kerana di antara umur Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar tidak jauh. Lepas itu barulah Sayyidina Umar. Sedangkan waktu itu Sayyidina Umar tidak mau sama sekali dilantik. Dia bertolak-tolak. Abu Bakar pun sama. Ketika dia dilantik untuk menjadi khalifah, bertolak-tolak dia dengan Sayyidina Umar. Dia kata, Umar lah yang layak. Kata Umar, engkau lah wahai Abu Bakar. Begitu orang yang beriman, orang yang bertakwa. Tapi kita di akhir zaman ini lain ceritanya. Masing-masing mau menjadi pemimpin, kan? Masing-masing mau jadi pemimpin. Tapi sahabat dulu takut jadi pemimpin, kerana mereka takut ditanya oleh Allah di akhirat. Ditanya Allah di akhirat tentang apa yang mereka pimpin, apakah betul atau tidak. Kalau dia pemimpin, ditanya, contoh kita sekarang, macam kita, termasuk saya, kita pun pemimpin kepada keluarga kita, isteri kita, anak-anak kita. Nah, kalau dia memimpin satu Malaysia, betapa besarlah tanggungjawabnya. Ya, saya itu di kalangan orang Islam, Sayyidina Abu Bakar, Umar memang takut, tetapi itu sudah takdir Allah dan mereka menerima, ya, sebagai pemimpin. Kemudian yang keempat, muncul tapak tangan yang terhulur dari langit sehingga dapat disaksikan di kebanyakan tempat bersama dengan suara seruan dari langit. Sesungguhnya pemimpin kamu ialah Imam Al-Mahdi. Dalam satu riwayat lain disebutkan seruan itu ialah sesungguhnya wali-wali Allah itu ialah pengikut Imam Mahdi. Makna kata ulama, muncul tapak tangan ini jangan kita menganggap tapak tangan macam tapak tangan kita, bukan. Maknanya seperti seolah-olah ada suara yang mengatakan dari langit bahwasanya itu adalah pemimpin kamu, Imam Al-Mahdi. Kemudian sifat-sifatnya, ya, sifat-sifatnya. Beliau adalah keturunan Siti Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana di antara anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang banyak zuriat adalah Sayyidatina Fatimah yang berkahwin dengan Sayyidina Ali. Dan namanya ialah Muhammad bin Abdullah. Namanya sama dengan nama Nabi, dan nama ayahnya sama dengan nama ayah Nabi. Ayahnya di keturunan Hasan dan ibunya di keturunan Husin, cucu Rasulullah. Tempat kelahirannya adalah di Madinah. Umurnya ketika dibaiat adalah antara 30 ke 40 tahun. Jadi kalau ada orang Malaysia mengaku Imam Mahdi, itu bukan Imam Mahdi. Aku lah Imam Mahdi, bukan. Sebab Imam Mahdi itu dia lahir di Madinah. Tiba-tiba datang orang Malaysia, aku Imam Mahdi. Bukan. Mana-mana lah, Indonesia ke Pakistan ke. Di Pakistan ada mengaku, walaupun dia tidak mengaku pada zahirnya, tapi gayanya dia mengaku. Muhammad Al-Qasim, pernah dengar? Muhammad Qasim kan? Muhammad Qasim. Sebab dia kata dia bermimpi berjumpa Nabi beratus kali. Bukan sekadar mimpi jumpa Nabi, mimpi jumpa Allah lagi. Subhanallah. Tapi ciri-cirinya tidak ada. Sebab dia orang Pakistan. Kemudian dia bukan lahir di Madinah, dia lahir di Pakistan. Memang banyak kadang-kadang ada juga yang pro. Dia kata tidak, dia keturunan Nabi juga lah, macam-macam lah.
Tetapi bukan itu okey. Kalau contohlah dia orang Kristen, dia turun Nabi, okey, namanya pun Muhammad bin Abdullah contoh, tapi ada tanda lagi yang melayakkan apakah dia Imam Mahdi atau tidak. Ya, di antara tanda-tandanya yang lain lagi adalah yaitu ketika laki-laki yang di Allah angkat menjadi Imam Mahdi ini, ya, waktu itu berlaku kerosakan kepimpinan di Arab Saudi, di Mekah tu, kan, berlaku kerosakan kepimpinan. Maka beberapa orang daripada dunia ini, ada lebih kurang 7 orang, ya, alim ulama, 7 orang alim ulama di seluruh dunia datang mencari Imam Mahdi. Mereka tidak berpakat, tidak. Mereka tidak ada bertelefon berbincang, ayo kita cari, tidak. Masing-masing datang sendiri. Tiba-tiba berjumpa di Mekah dan mereka merasakan orang itu yang layak Imam Mahdi. Orang itu tidak mengaku, sedangkan ciri-cirinya ada. Ciri-cirinya ada, tapi dia tidak mengaku. Dia kata, tidak, aku bukan Imam Mahdi. Tidak, aku bukan Imam Mahdi. Maka orang yang ciri-ciri Imam Mahdi itu ada, lari ke Madinah. Sampai di Madinah, orang Yahudi sudah tahu bahwa Imam Mahdi sudah muncul. Maka lari lagi pula laki-laki ini, ya, ke Mekah. Di antara dia lari itu menaiki kuda tu. Ketika itu kata para alim ulama, kuda sudah, bukan kereta. Kuda. Tiba-tiba ada yang mengejar di belakang. Orang yang mengejar di belakang tu terbenam di antara Mekah dan Madinah. Hanya 1 orang selamat saja. Ada setengah riwayat mengatakan 2 orang selamat, memberitahu mereka sudah terbenam di telan bumi. Maka itulah tanda terakhir orang itu Imam Mahdi. Ya, sambung lagi. Ada lagi satu, dia kata akhlaknya banyak menyerupai akhlak Rasulullah. Akhlaknya seperti akhlak Rasulullah. Walaupun bentuk badannya tidaklah 100% seperti Nabi, tidak. Tapi akhlaknya seperti Nabi. Badannya seakan-akan seorang dari keturunan Bani Israel. Lidahnya seakan-akan berat berkata-kata. Apabila terasa berat lidahnya untuk berkata-kata, contoh, dia tidak suka banyak berkata-kata, tetapi dia memang malas bercakaplah. Tetapi dia kata apabila lidahnya berat untuk berkata-kata, maka segera dia menepuk pahanya sebelah kiri, sehingga kata-katanya mudah keluar dari mulutnya. Dia tepuk paha sebelah kiri, baru dia boleh bercakap dengan fasih, dengan baik. Hidungnya mancung. Jadi hidung orang Malaysia mancung kan tak? Mungkin ada juga mancung kan, kalau keturunan Pakistan tu ada. Hidungnya mancung, dahinya luas, mukanya bersinar laksana bintang yang bercahaya. Warna kulitnya seperti kulit orang Arab, walaupun bentuk badannya seperti orang Bani Israel. Di antara gigi-giginya ada sedikit renggang, janggutnya tebal, matanya seolah-olah sentiasa bercelak, matanya pun macam bercelak. Di mukanya ada tahi lalat dan perutnya agak sedikit. Perutnya bukan maksudnya di mukanya ada tahi lalat dan perutnya agak sedikit berisi. Rambut, janggut dan semua bulu-bulu badannya hitam. Semua hitam. Dan bersama-sama dengannya ada bendera Rasulullah dan jubah Rasulullah dan pedang Rasulullah. Dia membawa pedang Nabi, jubah Nabi, bendera Nabi. Dia kata pada mulanya Imam Mahdi bukanlah seorang yang terkenal dengan sifat-sifat keutamaan. Lalu Allah Ta'ala memberi taufik dan hidayahnya kepadanya sehingga dalam 1 malam saja ia sudah berubah dari keadaan yang asal. Maknanya dia ni, ketika dia orang kata sampai dia di Mekah, setelah dia lari daripada Madinah, orang-orang Mekah kata, wahai Imam Mahdi, baiatlah kami, kami yakin kau Imam Mahdi. Kata, tidak, aku bukan Imam Mahdi, aku bukan. Dia tolak, tidak, aku bukan Imam Mahdi. Kata orang-orang ramai, kalau kau tidak mengaku kau Imam Mahdi, kami bunuh kau. Mendengar orang ramai bersungguh-sungguh, ya, mendengar bersungguh-sungguh untuk melantik dia sebagai pimpin Islam, maka pada 1 malam tu Allah islahkan dia. Allah bagi dia ilmu yang luar biasa 1 malam saja. Ya, dibagi dia ilmu kepimpinan, ilmu peperangan, macam-macam ilmu lah pada 1 malam itu. Hebatnya orang ini. Dia tidak mengaku, tapi dialah Allah angkat. Kalau orang tu mengaku awal-awal, bukan. Sekarang banyak
Bukan setakat mengaku Imam Mahdi, mengaku Nabi pun ada. Adakah Nabi Harun sudah ditangkap oleh Jabatan Agama Islam, mengaku Nabi, namanya Harun. Subhanallah, ya. Kalau dulu lagi dahsyat yang ada apa tu? Kerajaan langit, Hayapin, itu lagi dahsyat. Tapi yang peliknya sampai sekarang tidak dapat ditangkap Hayapin ni. Itu lagi dahsyat. Oh, itu dia kata semua agama sama, sebab Tuhannya sama. Memang betul Tuhan kita yang hakikatnya Allah. Tetapi Hayapin ini, orang-orang Buddha menyambut perayaan Buddha, dia pun di sana juga. Orang-orang Hindu dia pun di situ juga. Subhanallah. Orang Kristian di situ juga dia. Betul-betul lah ajarannya, ya. Kemudian ada hadis lagi, ya, hadis buat Imam Ahmad, dia kata Al-Mahdi itu dilahirkan dari keturunan Ahlul Bait, keturunan Siti Fatimah, yang telah disempurnakan oleh Allah Ta'ala akan segala kebaikannya pada satu malam saja. Disempurnakan Allah kebaikannya pada satu malam saja, disempurnakan oleh Allah, ya, kebaikannya. Maka dengan kesempurnaan segala akhlak dan kebaikan ini, maka Imam Mahdi layaklah memimpin dunia dan menghapuskan segala bentuk kezaliman sehingga dunia Islam menjadi makmur, aman, damai. Masa pemerintahannya dunia akan aman, damai, makmur, aman, damai di bawah pemerintahannya itu dunia. Yang mana ketika sebelum itu berlaku pembunuhan, kezaliman, peperangan, penindasan, ya. Tapi bila dia merintah, dunia aman, damai, menjadi baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur, yang Allah katakan dalam Quran tu, negara yang aman, damai, makmur dan dapat keampunan Allah. Sekarang ini adakah negara yang aman, damai, makmur dan dapat keampunan Allah? Mana ada? Tidak ada. Berlaku, oh kita kata Arab Saudi aman, damai, tidak. Baru-baru ini berlaku sana, di antara tempat yang paling besar, tempat-tempat hiburan disco adalah di Arab Saudi. Perkembangan terbaru, tempat pesta kelab malam disco paling besar di Arab Saudi. Nah, subhanallah, bebas sudah sekarang, dibebaskan sudah, boleh sudah. Dulu tidak boleh, sekarang boleh. Jadi tidak selamat sudah, tidak aman sudah di sana. Setelah itu datang kemungkaran-kemungkaran, bahkan datang bala Allah macam-macam, ya. Di antaranya tanda-tanda kiamat kecil yang telah berlaku, kata Nabi dalam hadis yang lain, ialah berlakunya salji, turunnya salji di tanah Arab. Sedangkan tanah Arab tu dulunya asalnya padang pasir yang panas, tapi tiba-tiba turun salji, mengejutkan dunia. Tapi para saintis barat mengatakan ini cuma fenomena alam, tidak apa-apa. Tapi mengikut hadis, ini adalah tanda-tanda kiamat. Begitu tempat yang panas, padang pasir yang batunya keras-keras, tiba-tiba ada salji. Berapa lama pemerintahannya? Lama pemerintahannya Imam Mahdi, ya, 7 atau 9 atau 30 tahun atau 40 tahun kata ulama. Di antara 7, 9 atau 30 tahun atau 40 tahun. Menurut riwayat yang berbeza-bezalah, tetapi mengikut Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, semuanya itu adalah benar, karena riwayat mengatakan 7 atau 9 tahun itu melihat kepada zaman keemasan pemerintahannya, dan riwayat yang mengatakan 30 tahun itu melihat kepada zaman pertengahannya, dan riwayat yang mengatakan 40 tahun itu melihat kepada keseluruhan masa pemerintahannya. Kata Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, dikatakan Imam Mahdi itu memerintah, ya, 7 tahun, 9 atau 30 tahun atau 40 tahun itu memang benar, kerana 7 tahun itu adalah 7 tahun di zaman kegemilangannya. Kerana ketika Imam Mahdi memerintah dan munculnya Dajjal, ketika itu juga datangnya Nabi Isa alaihissalam. Maka bergabunglah Imam Mahdi dengan Nabi Isa alaihissalam memerangi kemungkaran. Ketika itu, bila saja diumumkan bahawa Imam Mahdi sudah muncul dan sudah memerintah dunia ini, tiba-tiba muncul juga Dajjal. Ini yang paling dahsyat. Dajjal ni Imam Mahdi tidak boleh lawan, sebab yang membunuh Dajjal cuma Nabi Isa alaihissalam. Maka pendek ceritanya, ketika itu dikepunglah umat Islam, semua dikepung di bawah kepimpinan Imam Mahdi di satu masjid, satu masjid. Allahumma shalli ala Muhammad. Masjid itu Masjid Damsyik, di Damsyik, ya, di Damsyik, Masjid Putih, Menara Putih. Maka umat Islam ketika itu dipimpin Imam Mahdi berdoa kepada Allah SWT, berdoa, minta bantuan
memohon kepada Allah minta bantuan, kerana Dajjal dan tentera-tenteranya bersama orang Yahudi akan membunuh Imam Mahdi dan juga tentera-tentera Islam ketika itu. Maka mereka pun munajat kepada Allah, berdoa munajat kepada Allah. Akhirnya menjelang waktu subuh, tiba-tiba muncullah cahaya dari langit turun. Sahabat-sahabat pengikut Imam Mahdi yang di belakang tu nampak cahaya berkilau-kilau dari langit menghampiri bumi. Makin dekat, maka mereka nampak Nabi Isa AS turun, dibawa oleh malaikat turun. Maka ketika itu waktu subuh, bila mendengar Nabi Isa sudah sampai, kata Imam Mahdi, "Wahai Isa, engkaulah imam, kau imamlah." Kata Nabi Isa, "Tidak, sesungguhnya zaman ini engkau yang layak jadi imam." Begitu. Ya. Maka ketika itu, selepas subuh, ketika itu dibuka pagar, maka muncullah Dajjal dengan kuncu-kuncunya Yahudi. Bila Dajjal nampak Nabi Isa AS berdiri, kecut terus Dajjal. Kecut dia. Kecut, pucat, lesi, bahkan kata para alim ulama ibarat lilin yang kita pasang tu kan cair, dan ada setengah mengatakan ibarat garam yang diletak di air cair. Takut dengan Nabi Isa AS. Nabi Isa AS napasnya sahaja mematikan orang-orang Yahudi, orang kafir yang mencium napas Nabi Isa. Orang-orang kafir di kalangan Yahudi dan orang kafir mati, tercium napas saja. Bahkan kekuatan napas Nabi Isa AS itu jaraknya sampai 100 meter. Kata para alim ulama, tercium mati. Belum berperang lagi, tercium dia mati. Maka larilah Dajjal ke utara, Nabi Isa ada di situ. Larilah Dajjal ke timur, Nabi Isa ada di situ. Larilah Dajjal ke selatan, ke barat, ada Nabi Isa. Maka dibunuhlah. Babul Lut namanya. Babul Lut, ada satu tempat namanya Babul Lut. Bunuhlah Dajjal. Ya, di Babul Lut itu dibunuhlah Dajjal oleh Nabi Isa AS. Sekali bunuh habis. Maka ketika itu orang-orang Yahudi, bila mereka tahu Dajjal sudah mati, dibunuh oleh Nabi Isa, bertempiaran lari, bersembunyi di balik pokok, di balik batu. Orang Islam, orang mukmin kejar orang-orang Yahudi itu. Bila orang Islam mengejar orang Yahudi, batu-batu berkata, "Ya kaum muslimin, hadzal yahud uqtulu." Wahai kaum muslimin, ini orang Yahudi, bunuhlah dia. Semua begitu, kecuali ada satu pokok saja yang melindungi orang-orang Yahudi. Nama pokok tu pokok Gharqad. Ya. Pokok inilah yang melindungi orang Islam. Pokok ini pokok Yahudi. Sebab itu sekarang di Israel itu, semua pelajar-pelajar yang belajar di Israel wajib satu orang mesti menanam pokok Gharqad. Sebab orang tahu, orang pun baca hadis, pokok Gharqad ini melindungi orang-orang Yahudi, dibunuh orang Islam. Tetapi orang-orang Islam yang baca hadis, dia tahu ini masih ada orang Yahudi. Tengok pokok terus bunuh. Uqtulu. Ini tuan-tuan, peristiwa ini akan berlaku di akhir zaman. Dan kalau kita panjang umur, di kalangan kita panjang umur, kita akan dapat menjumpainya. Tapi di kalangan kita, kalau mungkin kita ni sudah berumur-umur ni, mungkin tak sempatlah jumpa kan. Tapi anak-anak kita, insya-Allah, macam yang ni, adik-adik ni, mereka akan jumpa ni insya-Allah. Zaman tu, ya, zaman pemerintahan Imam Mahdi, Nabi Isa dan Dajjal akan ditempuh. Ini akan ditempuh sebab ini dalam hadis disebut, bukan rekaan, bukan juga cerita hayalan, dalam hadis disebut. Ya, bahkan hadis tentang Dajjal pun sama juga. Ibarat hadis tentang Imam Mahdi mutawatir maknawi. Artinya banyak sahabat-sahabat yang meriwayatkan hadis ini, ya. Maka cukup setakat itu kuliah yang ringkas pada malam ini. InsyaAllah kita akan sambung di masa-masa yang lain. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal asri innal insana lafi khusr allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.